Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya bilang kepada kalian yang ada di Malaysia. Jangan coba-coba kau maki-maki orang lain. Bèk keunak-keunak gob. Bèk keunak-keunak Al-Falaki. Nyan Al-Falaki ka jibantu ureueng droe keuh, tapi ureueng droe keuh kurang aja. Ka teunak lam gobnyan. Beuka teupeu ureueng droe keuh. Nyan keureuja keu kah mantong. Tapi keu banmandum ureueng Aceh geubantu. Seumampu gobnyan. Bèk keunak-keunak gobnyan. Dan kah GAM, nyan teunak gobnyan nyan ka preh. Kamoe ka meuseuleusoikan masalah nyoe ngon kah. Kamoe ka meupreh kah. Nyoe kah na kawa Aceh, kamoe meujak keunan Malaysia, mak meurumpok kah. Peue pasai kah teunak gobnyan? Peue pasai kah teunak gobnyan? Pat dalil jih? Bèk kah nyang meurantau Malaysia kah, nyang meutapéng Malaysia kah, nyang kaya Malaysia. Ka teunak gob keunoe. Oh kaya kah na ka pih gob cit. Bèk kurang aja kah, haram jadah kah. Susah seunang kah ka geulani keudroe keuh, bèk keunak-keunak gob. Bèk hana huköm peugöt muara kah. Teungoh kaya kah pih gob keu gob hana kabi cit. Kurang aja kah. Aneuk hana lahé meukuama keu kah sidroe keuh. Nak teunak Al-Falaki. Lôn akan kumita kah sabab tangan teuk. Taingat mantong. Lôn ureueng Peurak. Agi lôn. Beuh, ka ingat ah.